Hai, ang nogo muni tongnai biyang thangma kesa. Thasing se nokha nukla sla. Biyang thangma kesa la borok bo. Borok bo thang twrwng ka hwno. O adalang ba ada goro. Saimaliya, o borok rokno le. Tini simi ani samung tangjak wngkha khung ta. Saimalai tini. Kolomololok yalolok, kormololok yalolok. Obo da ang nok mali ano hamjak tongnani. Bo ano mas ma hamjaknai ta. Ang kom tongya pasong song haino ang bo. Kormololok yalolok, kormololok yalolok. Ang kom tongya paisong song haino. Ba. Ba, bini khorang se khwnai nai la. Totrai khi kwsa jak hai. Mwkhang se mwkhang naigra di bini. Ba, ma se. Ba, oh, chosma bai, chosma bai, te khini. Muni tong khe masi masa ya. Nor kisi phala siya gesa da. Biyang thang tongwi bai. Ni login tei masala, ada goro. Saimaya bo bor thang. Samung tangmani kwbangma saimaya da. Bolok philjaknai kwbangma. Bono sokka. Chakro khe. Bla bla cha thajago. Hai. O rohona phuru khe, khina phuru khe. Uff. Duruk. Mama. Ko samung tangnani thani rutugwi nahari tangdi bol philigi. Ei, norok biyang thangbai? Barogwi rimani barogwi posa. Bolongo kisa. Tamo posa? Mada masana kisa se. Mora. Phone si siya bwla boba. Khirang se sa thang hwn tongo. Oi, adalang ba goro, nor samung tangwi di thane. Musuk masa sede masa bolong hogwi de thane. Huh? Thane, jan je kamo thangbai si thane. Ndi ba. Nina chosma no khuluk sino bo. Tamo sa sal kwthang kwthang ambo. Nwng bor tei bwrwi manani bura song tongkha. Thanda wng tongo. Himni, himni, samgo. Obo musuk se chukla agin thaguna na sang sama tongo. Musuk kubui masa khe borok tor ya khu. Obo ang jabran hol masok. Kata kadai, khna kadai. Tamo nwng da musuk senai, ang da jabra holnai. Ang musuk sema sao. Ang musuk naisini. Ang musuk dia risini. Nwng jabra hol chiri. Do, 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 akon. Ang musuk se, se. Ang musuk sika do. Yang musuk digra dugo rung se ta. Nini bwkha rago. Nono musuk mothor tei mothor ang nono ma wana. Ang bai bisi yola yok kya. Khebon nini pam. Are, ut. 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 Khelani pa. Ai. O mosok rok bebak ani mang swngnai no. Nwng da malik, nwng ang ani hik swnam khe no. O mosok rok bebak ani mang bai sinai. O ma, ob da bari. Oba bwkhnai rapjak khai wng tongkha bwle. Hai rapjagwi. Bolong philip bolong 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 khai tongkha bo. Tamo khe hoknani abo. Tamo khe solnai abo aswk. Thansang tongkha bwle bo bolong. Ei, tamo o. Thu. Dua seble. Mora le. Dua tang bai mo. O ma. Ai ya ya. O ma, yom phang seble, yom phang nang bacha. Ai ya ya. Ma jala na khatha ble. Orang samtang tukla. Obang malik no man ma sanai. Obo ang oro sam khai manglak hinwi. Bo khe ba aram tong khna musuk se tini. Toma din thangjak liya musuk senani. Obo ang thangma sao. Oro ang hogmaya. Ani bwkha kwrwi khe oro. Hanse ang ruwa kirio, yongpha kirio. O moraja, bo khe aram khe tong khna musuk seui. Sok, sok khasugwi. O nana thaguni kok khnajagwi. Hudda musuk sei tongwijak liya ang. Musuk bwthai man mani bana. Batam sini musuk. Ro! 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 Ni da! Ro! O dami nang thali ro sinai. Asuk sote nang ton nali. Ro! Pa, o dami tam se thantung. Ma o raja no, o malik nang hamjak tongwi sita. O tai masa mora tongnai khe aram tong tikna khini. Ang khe ba hai musuk khubai ma nungwi bokhok thum thum wng tong kha ta. Ba, o musuk no le malik no thangwi ma sainai. O musuk no phal khidi hinwi. Leng phuka. Ma, ma, ma. O bolong bising hap thangka dula. Ta bai khe manai. Ta nok thaka hwswk hwnjagan dula. Biang biang thangka. Yang da hapka. Musuk no liyek. Yasku yasku kok thangma kya khalai. Ang ba tama dino. Bodo dagi ro hajale musuk nai di hinwi. Ang jabra phano hol tongjaliya bo kha aram. Wngwi tong tei khna aswk tiri. Nuka o sakala mo khe. Ang khe bo tau yang leng poroi ses. Ang khe bo musuk digar rwi. Aram khe tongwi hin tongla. Ang se tebo leng chiwo. O ma, ma, ma. Ang tai musuk nai liya. Bono waisa nai rw sinai. Ntoli suka ya puro kok bai suka kok bai. Leng suka ang nogo thangma phai na khe abo tong chukliya. Nile tini ai aram wngkha na? Tamo ang ba aram wngya sa. Musuk seri kana haplong thais kwrwi da, thais kolok je thoma da. Muktwi thamsa thukna. Uf, sakon dol dol no sip sip je muktwi thango. Aram wngkha. Aswk aram wngkha nwng tini? Wngkha bahai wngkha sa. Ma ta sa de khe. Hogo. Asugo. Hogo. Asugo. Nung malik. Ekdom aram. Malik ni kan tong khna nung le. Malik no nasigo. Ang sa malik life choli nung. Hai ti phu. Cholima kha to kaham nung. Abo ang si. Nini nai. Nung ta ta na da. Naya abo. Ih, nung ano te jawa sa to ang bura sikla tong mani kita. Aw, abo ang na wana. Nari, na himang kha phan nung ba, or malik sing kha bla nung. Aw, nung no hap to hai ma ka to ano. Ih, abo sui, nung malik nung nai mang kha khe, ang bo tong thong ma sa on, thong ma sa on, he da. Nung ma sa ap to samai tang nang la. Nai ma sa buni nai mano. Bagdi, kangwi tong kha. Borong samlarang tai khai borong ha. O, basai trang ni nong ni. Kesung senok si basai. Kaham no, nung sang nang de. Turi, turi. Tam khichum khichum bahai se lahau. Nung nai kala. Tam bon to yakon nai nai kan do. Nung nai. Ang kang tong kha. Pala pabu. Khamjak ta, khamjak. Ang nung nai kala ko. Tu kham. Nai le nung bom ting ja. Nung le emang emang senuk tong na. Bwskang je waisa nung si. Tai nung ya khuk. Tini thanglai ya diba tini. Tini tam phaino ka. Ang khai 03 se nukjak bwle tini. Oh. Nang le bom twi nuk. Nogwi thangni nogwi nogwi. Nogwi? Hwnkhe nogwi ni ulta kaisa ma rwnai ta. Rwdi. Nangkha khe baglai ta kwnwi. Nini bo nangkha khe. Ani nangkha khe nono de. Nini nangkha nini ode gana rwsa. Haikhe bang chalai ta heda. Haino ta. Muni tongnai muni tongnai ta. Mili mili ma tongnai de. Abono ta muni tongnai tongnai ma mili tongnai ta. Bai khe ba kagwi chok lwi nai, he da? Ang swng nungwi no, bathalai ndo, satung tongo. Nwng ba te ang malik no kokrok nungwi tong tong di. Kokrok ni swk nung jaro hai kokrok. Nono le ang nung kha, nung kha ka bai bisa sai miya. Nung rom thoto. Rom ya, ang tei kwrwi ang thani. Nang khe direct sawi. Nawa. Thanda khe, bwkha. Thanda, thanda khai sawi. Bail khai di. Bail khai. Abo ani phunuk nang nang. Aw. Sikla borok tong kumle nung bo. Ai, nor biyang musuk rwi bai khasa. Musuk bo yang rikhe musuk. Nor hakhe samung tangna rw bai ya. Nung khe tamo jabra homra hom phai khasa dotino. Oh, hai den na. Nung khe? Ang bwswk kosto man phai khe saja man. Ang tai bo. Nung top no gana o. Ruwa sa jakha, yong phang kwpha jakha. Oh. Nung bo kosto nung kha tang khe. Ang khe musuk ma rikhe nung ses. Ha? Hai jang tongwi bono. Boro aram. O musuk khupui masa bono hwnwi ang kha thangya katine naima ta. Sotoi naikha o musuk bo sirap phan mar damrik wngkuya tei jowan wngsuka. Thani basa musuk nai hedi thani. Hindi. Ha? Twi bwthwng twi musuk sai hai sin. Nini jabra kani kani kok hokle bale. Ha, ya mon ta kok ba. Twi thwng kale kin. Tam tam nong bujam kamu.